ทีนี้หันมันหนดมันจะมีปั๊บมันก็พุ่งมาซองโดดแต่ว่าคอยดีมกดีใจสบายมกหมายใจคอยดู In the last 2 decades, electrification has extended to more than 70% of the Lao population. But how do the poorest households afford the connection costs and benefit from electricity? To support such people, the Power to the Poor scheme provides interest-free loans to cover the installation costs. Pan is one of those who benefits. Like many others on the scheme, she is a widow and lives alone with her daughter. เต้าพันมาอยู่นี่หันเฮาเลยเก็บเงินเก็บคำได้ดีได้เถื่อสาวสะสีหาสีพอเขาได้ดีดุสานสาแน่สานสวิงแน่เว้นเขาเข้าไปคืนเขาเข้าสาอันนั้นสานฮีก็ดีกว่าว่ามีไฟเนี่ยดูโอ้ยตะกี้มันบ่ได้เด้อนี่แล้วมันได้แน่แต่มีไฟใหม่ได้แน่เฮาเฮ็ดจังเฮาเขาได้ดีการเป็นอยู่คอยจินไปสิได้ดูเว้ยหากบ่แม่นสิคือตะกี้มันยังว่าเฮาบ่ได้เห็นหงเห็นเหืองว่าซั่นซะ For villagers like Pan, the loan and consumption repayments of around $4 a month are roughly the same as what she would have spent on alternative sources of lighting, such as candles and kerosene. จุดประสงค์และเป้าหมายของโครงการช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากนี้จิตใจของพวกเขาหันมันเน้นใส่ครอบครัวผู้ทุกข์ยากพวกแม่ห้างนางไม้พวกแม่หญิงหันเป็นหัวหน้าครอบครัวเนาะมีลูกหลาย The state-owned Electricity de Lao is responsible for implementing the Power to the Poor scheme, which started in 2008 in Laos southern provinces. ทางนอกหมายความว่าทางตัวเมืองที่ตั้งอยู่ที่บ่แม่นเป็นเทศบาลของแขวงจนมาฮอดระยะที่4พวกเราได้มีการขยายตารางไฟฟ้าออกสู่ชนบทที่อยู่ห่างไกล2 ลี้ Women-headed households are among the poorest because they lack an additional earning capacity. The vulnerable groups and the women-headed households are short of financing to pay the upfront connection charges to the grid, even when the grid was extended to their village. This is ranging around $65 to $100, depending on how far the house is away from the grid from the poles. Power to the Poor is designed so that even when they connect and even when they have this additional expense of about $1, it makes it cash neutral for the household. So there is nothing holding them back. For Grandma Chan, accessing electricity has transformed her life. After installing a water pump in the nearby Mekong River, she can now tend to her crops all year round. คือแม่เฒ่าจันนี่ที่ว่าหลังจากไฟฟ้าไหลมาเนี่ยเพิ่นก็มีการปลูกฝังหลายอันยามฤดูแล้งนี่ที่ว่าปลูกพวกตัวพวกแต้งนะเป็นพืชสำห้องที่ว่าไปขายตลาดแต่ละวันนะชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นนี่ก็เริ่มดีขึ้นกว่าเก่าคือว่าแม่เฒ่านี่เป็นปั๊มน้ำขึ้นมาแหละคือว่ามาใส่กินแล้วก็อาบล้างถ้วยล้างชามในเงินในศาล The pump also allows her to wash in the confines of her own house. ใส่ในเวลาอยู่กินนี่แหละเป็นอาบน้ำอาบน้ำนี่คือว่าบ่ไหลลงทั้งตาทั้งนี้คือแต่เก่าแต่ละปีปลูกฝังใส่น้ำโป่งขึ้นโหดดูแลนี่คือว่าเป็นประจำทุกปี Power to the Poor includes a gender-sensitive eligibility criteria, which covers all women-headed households. The project has a very strong gender focus, and there are many reasons for that. We know that female-headed households, and in this case many of these female-headed households are widows or women whose husbands have migrated, and many of them have quite a number of children to look after. We know that these households tend to be the poorest in the villages. And in fact, we did a survey when we started this project, and we found that among the female-headed households, basically all of them were poor. Another reason is that it's very effective from a development point of view to have gender-sensitive and gender-focused interventions. We know that more money in the hands of women tend to have a bigger impact on children's health and education, so we wanted to make sure that we gave women this opportunity. In less than 18 months,
Power to the Poor has successfully connected an additional 10,000 poor households, and the scheme is now being extended to the northern provinces to support all disadvantaged and poor households. ข้าพเจ้าคิดว่าจะต้องได้สืบต่อมีการพัฒนาขึ้นตื่มโดยเฉพาะและแม่นประชาชนที่อยู่เขตห่างไกลโศกหลีกซึ่งปัจจุบันนี้พวกเราก็ได้จัดวางไว้ทางรัฐบาลก็ได้วางว่าในปี 2010 แม่นพวกเราจะต้องบรรลุตัวเลขจำนวนครอบครัวประชาชนลาวได้ชมใช้ไฟฟ้าให้บรรลุได้ 70% ในปี 2020 ต้องบรรลุได้ 90% จะต้องได้มีทุนหลายเพื่อรับผิดชอบตัวนี้ทางข้าพเจ้าคิดว่าควรจะฉะนั้นมันจำเป็นที่สุดที่พวกเราจะต้องได้มีการขยายตารางไฟฟ้านี้ออกสู่ชนบทที่อยู่ห่างไกลซอกหลีกเพื่อให้เขาเจ้าได้มีการชมใช้ได้ฮู้ข่าวได้ฮู้ถึงการศึกษาได้ฮู้ถึงเวียกงานรักษาสุขภาพ The Power to the Poor scheme is still at an early stage, and as Electricity to LAO extends the scheme to the rest of the country, more and more people will get access to affordable electricity and a helping hand to climb out of poverty.